Ada yung panakawa tayo nga dagiti napuno, napasnot, agsaserbi ti Diyos. Kat nagsaya ito na itibiyag da. Nagmayat. Awan ka probli-probli pa itibiyag da. Dati iti may susuro iti panawan tayo ta. Ngano awatam ni Jesus, akseptaram ni Jesus, everything will be fine. Is this true? Napaka di Old Testament, mapangaki ni Joseph, I think, hamong makita di ay. Namin anong namin anong aro iti dimalan nga nagdaragsan nga padas ti biyag. Inlako ti kapsat na kusariso na iti rape. Pagdanon dagiti adipan iti apo, the Moses, the same, panki ni David, Solomon, and pagdanon iti Job, ni Job mismo nga napudno, upright. Pakita tayo kat handang ure kanya nga napasnok nga napudno. Handang nga natarayan iti padas. Din may iti padas ti biyagda. Welcome kakailan ti dahi nga Rabbi, or iti dahi YouTube channel tayo, iti adal tayo. And I'm so thankful, just like dagiti tunggal may isa kada kayo nga DJ naka-follow di Facebook. Awisak madda kayo. Subscribe kayo. Follow kayo. Iti YouTube channel tayo. Tapno isumat nga, isupay nga makaitulong. Kan mangparigtay iti pamati tayo. Hanyo ka di nga mo nga orin na Apostol Pablo kat kasto iti nangyari kanyana. Well, nukitan tayo kini Apostol Pablo. He was a very faithful nga servant iti Diyos. Thinking ako na tayo nga ngaro no napudno iso na ti Diyos, siguro may iti sitwasyon na. Salunat, iti estado, iti health na, iti wealth, and daduma pa nga banag. Naman nyo nga mo. Ada iti may isang account iti 2 Corinthians chapter 12, verse 7, 8, 9, and 10, makita yu nga mistake ti panakawat tayo gaya. Iti verse 7, makita tayo dito ada iti sakit nga rikrik na Apostol Pablo kat nagtaod pa yung nagtaod na dito nga sakit kat it was mentioned nga nagapu iti minsahiro iti ni Satanas. So one of the demons nga right hand or generals ni Satanas indaron na nga sakit pagsakitan ni Apostol Pablo tapno malapadan kumay iti panakausar na iti Diyos. Makita niya verse 8 ko na gapus dito'y nagpakaasya iti Diyos thrice. That was a very good response. He prayed to the Lord, Lord, ikatong kumaday ito'y. The thinking tayo, di nagkararag na Apostol Pablo, na ikat. Nung nukitaan tayo di verse 9, iti reply ti Diyos, hako kahit nga ikatan. And he said unto me, my grace is sufficient for you, for my strength is made perfect, and made perfect in weakness. You thinking ako na tayo nga, he was a faithful man, he was a faithful leader, may siya nga napaot, kan napasnak, kan sincero, kan dibutado nga minsahiro ti Diyos. Yet, makita tayo dito he did not escape iti padas, iti biyag. Rather, kuna iti Diyos, ti sumbat ti kararag na, haan nga di iti pagatak. Kuna iti Diyos, umanay iti parabor ko, iti chimpo, iti kinakapoy mo. Ti rason ti Diyos diya, imbaga nagapusta, mas makitkitam kun mas mapapresyar. Iti parabor ko, iti chimpo, iti kinakapoy mo. Haan mo nga itagay ti laing kansirim mo. Ti may tagay nga nalawag nga makitkitam, kat ti panakabalin nga itit ko kanyam. Garod, no kitan tayo hanga nagreklamo na Apostol Pablo, anya mo tanapo. Siya pa lang na puno ka napasnok nga agsisirbi kanyam, hamuman lang nga ito dahiti, tapno maususarak pa kanyam. Mabalin siguro nga napintas nga motibo na. But God said, no.
Makita iti response na Apostol Pablo iti verse 10. Kuna na, I take pleasure in infirmities, in reproaches, in necessities, in persecutions, in distress for Christ's sake, for when I am weak, then I am strong. Therefore, I take pleasure. Ngarod, akseptarot na ito yun. Arakupak na ito yun. Hakong atrayan na ito yun. Agpay turaya kiti panggapiti Diyos no apay nga daday tinga umay tibiyag ko. My brothers, iti hapo. Serving the Lord kat talagang hangasinsinan. Nadagsun na iti nga padas. But here is a classic example that even the faithful iti Diyos kat hanang exempted iti adong nga padas. Yet, makita tayo the example na Apostol Pablo. Haan nga nagmutmut iso na. Hanang nga siningir iti Diyos. Hanang imbaga nga niya matawan sa sirbi o man lang diti daw dawatak. Yet, makita tayo. He kept on. He kept on preaching iti so ti Diyos. He kept on being faithful. Nga sumuro iti hapo. Uray no haan nga inakseptar iti Diyos. Mura duma, maasar tayo kung makiptot tayo noon eh. Agdad ti password kat. Wrong password kung na di Facebook kan accounts tayo. Makiptot tayo. Maasar tayo. Agpanik tayo. But when it comes iti kararag tayo, when God's answers kat negative, hantay nga kumapsot ti pamati. Akseptaron tayo rita. Knowing nga da iti panggap ti apo no apay nga ipalubos na rita. So blessed evening kada kayo and welcome iti YouTube channel tayo Kafsat. If you did not follow or nag-subscribe, click on that subscribe and i-follow yun iti records tayo iti page tayo iti Facebook. Ay YouTube gayam Kafsat. So God bless you and keep on Kafsat.